Me alustame sarjaga, mille lõppu ei oska prognoosida praegu, aga mille mõte on selles, et aidata neid, kes tahaksid endale kuidagi põhja alla laduda selleks, et kodanikuna tegutseda ja ühtlasi mõtestada kõike seda, mida tehakse ümberringi. See kerge ei ole ja selle kohta on ju loengud peetud siin 50 aastat järjest ja alatasa, mida aastad edasi läksid, seda rohkem tehti mulle ka märkusi ja etteheiteid, et peate loenguid, aga vaja oleks raamat kirjutada, raamat, millest võiks omaette vaikselt rahulikult lugeda, välja kirjutada, modelleerida ja arutada ja kui on raamat, siis on kõigil võimalik ühtemoodi lugeda, olenemata sellest, kas ta sattus kuskile loengule või ei olnud, eks ole, aga raamatul on hoopis laiem lugejaskond ja nii edasi. Räägiti seda asja ja lõpuks nüüd 2019. aastal saigi siis see teoks. Mul on see siin igaks juhuks, ma tõstan ta siis korraks välja, millest jutt käib, elanikust kodanikuks. Ja esimene trükk ilmus siis 2019. 2019. aastal ilmus ka venekeelne tõlge ja mõni aasta hiljem ka ukrainakeelne tõlge. Läinud aastal järsku tuli kiri Usbekimaalt ja Usbeki riikliku ülikooli filosoof kirjutab, et talle sattus kätte venekeelne eksemplar ja ta otsustas selle usbeki keelde tõlkida ja nüüd on seegi ilmunud. Valminud on ka tõlge inglise keelde, aga selle viimistlemine praegu käib ja millal see ilmub, ma ei oska öelda, eks ta varsti ilmub. Miks seda üldse vaja on? Põhjused on terve rida. Esimese põhjus ma juba mainisin, kordan, selleks, et omavahel läbida ja arutada midagi, selgeks rääkida ja edasi rääkida, luua, laiendada, süvendada, peavad inimesed üksteisest aru saama. Peavad teadma nende sõnade tähendust, mida sellistes arutlustes kasutatakse. Ja meil on praegu kõne all inimene ühiskonnas ja kultuuris, kogukonnas, perekonnas, organisatsioonides, institutsioonides, teab inimene ühiskonnas ja kultuuris. Vaata, selles valdkonnas me peaksime nüüd siis orienteeruma, peaksime olema võimelised analüüsima, nii seda, leidma seda, mis on rahuldav ja mis on ebarahuldav ning olema suutelised avastama põhjused, miks on niimoodi. Aga see tähendab, et me peame olema suutelised käsitlema probleemidena nii staatikas kui dünaamikas. Ja vaata, nii nagu nüüd süvenema hakkad, selgub otse kohe, et keeruline, liiga keeruline. Ja vaata selleks, et nüüd aidata iseseisvalt edasi mõtlema, me järgnevalt alustamegi siis ühe selliste salvestustega lootuses, et keegi, kellel tõesti sisuline huvi on, süveneb ja ühtlasi ootame ka siis märkusi, täiendusi, parandusi, ettepanekuid mingite küsimuste käsitlemiseks, mille peale me võib-olla ei tulegi ise. Niisiis oleme väga tänulikud igasuguste arvamuste ja hinnangute kohta. Kuhu neid saata? Ma arvan, et sihtasutusele ja internetist võib selle aadressi leida ja ma arvan, et selle iga saatele on lisatud ka veel
Nüüd, niisiis esimene asi on need võtmesõnad, teiseks nendevahelised seosed, kontekst, edasi sellised vaatenurgad, tänu millele oleks võimalik midagi näha. Ja seegi lause, mis ma äsja ütlesin, mõnikord äratab imestust ja tekitab segadustki. Üsna kohe nüüd järgnevalt vaatame, kuidas näha iseennast. Aga proovida võib igaüks, kuidas näha mõnda geomeetrilist kujundit. Ja siin raamatu sissejuhatuses juba on jutt sellest, kuidas näiteks näha püramiidi. Nii tavaline nelinurk, kui selle kohta küsida, mis see on, igaüks ütleb nelinurk, nii, aga kui süveneda, siis see nelinurk võib olla ka püramiid, enda põhi alt vaates. Ja samasugune nelinurk ja nurkadest niimoodi risti tõmmata jooned läbi on samuti püramiid, enda tipust vaates ja kolmnurk külje pealt vaates samuti püramiid ja romb püramiid servalt vaates ja selleks, et nüüd näha mingit asja, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Aga kuidas näha ühiskonda, kuidas näha perekonda, kogukonda, erakonda, kõik see kondi. Ja üks mingi vaade võib olla õige, aga ühtlasi eksitav, sest ühest teisest vaatepunktist sama objekti kohta on hoopis teistsugune pilt. Ja niisiis me alustame seda arutlust selleks, et teritada silma, vaatama nii, et näeks, kuulama nii, et kuuleks. Kuulata saab ju kõrvadega, aga selleks, et kuuleks, siis peab mõtlema, siis peab selle kuuldu konteksti panema, selle tähendusest aru saama, siis peab tervikutunnetus tekkima, siis peab aru saama, millest see sõltub, mis sellest omakorda sõltub, milline on selle seos teiste asjadega, teiste protsessidega, teiste nähtustega. Ja niisiis me tahame rõhutada kogu selles saatesarjas, et õppides ei saa targemaks. Õppides saab teadmisi. Teadmisi on väga vaja, aga targemaks saab mõteldes ja mõtestades. Juhul, kui teadmised on küllalt väärt teadmised, kui teadmised on tuletatud faktidena, usaldusväärsed, küllalt süsteemsed, küllalt komplekssed. Ja siin nüüd tekibki küsimus, et just nagu teadmine siis omaette väärtus. Ei ole. Teadmine muutub väärtuseks juhul, kui inimene oskab teadmist kasutada ja saab aru, miks see selline on. Mis siis oleks, kui oleks teistmoodi tegurid, kui oleks teistmoodi olukord, situatsioon, kõik muutub. Ja igasugused süsteemid funktsioneerivad, muutuvad, aga areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid ja vaata selle muutumise, funktsioneerimise, muutumise ja arengu seosed me käsitleme allpool edaspidi. Igal regulatsiooni juhtimistasandil on oma iseärasused, neid me käsitleme edaspidi. Kõik on üheaegselt kultuuriseostes ja samal ajal ka ühiskonnaseostes. Ühiskonnaseosed on diskreetse iseloomuga, kultuuriseosed holograafilise iseloomuga. Ja kui rääkida inimese õigustest, põhiseaduslikest õigustest ja igast muudest administratiivsetest õigustest ja kodanikuõigustest, siis tuleb panna tähele, et need on kas administratiivsed õigused või moraalsed õigused. Ja siin tekib üks väga-väga oluline detail, mida paljud kas meelega ignoreerivad või ei märkagi. Selleks, et inimene saaks kasutada
oma administratiivseid õigusi ja näiteks põhiseadusega antud õigusi. Peab olema ka moraalne õigus neid kasutada. No näiteks saadik, või inimene, kes on mingi valimisprotseduuri kaudu sattunud mingi otsustuskogusse, olgu see kohaliku omavalitsuses või riigi tasandil, pole üldse tähtis, kus kohal, tal on administratiivne või juriidiline õigus vajutada seal mingit värvinuppe ja tõsta kätt ja nii edasi. Aga kui ta mitte midagi ei taipa sellest, mida seal arutatakse, ei saa sugugi aru üldse sellest, mis ühe või teise otsusega võib kaasneda, mis võib juhtuda, kui me teeme nii, mis juhtub siis, kui teeme teisiti, mis siis juhtub, kui ei tee mitte midagi ja nõnda edasi. Ei suuda ette näha ja ära tunda selle või teise otsuse võimalikke tulemusi ja tagajärgi, siis ta ei saa kasutada seda formaalset õigust. Ja vaata, see on selleks, et olla kodanik, peab olema nii administratiivne kui ka moraalne õigus. Ja samamoodi on siis administratiivsed kohustused ja moraalsed kohustused. Administratiivne vastutus ja moraalne vastutus. Ja niisiis sellel aknal on vähemalt 6 ruutu ja seegi tuleb järgnevalt kõne alla ja püüame süveneda nende eeldustesse. Me ei saa ühtegi asja ühiskonnas otseselt teha. Materiaalses maailmas, asjade maailmas on võimalik muutusi teha. Kui see raamat on vales kohas, no ma tõstan ta teise kohta, saab muuta tegelikult, materiaalselt tegelikult saab muuta, aga mitte materiaalselt, otseselt ei saa, saab ainult kaudselt. Ja kui on mingi väärseisukoht, siis me ei saa seda muuta. Me saame muuta selle tegureid, et inimene saaks aru, et eksis ja saab aru ka, miks eksis ja parandab neid ja mõtleb ringi ja tasapisi jõuab õigele arusaamale. Samamoodi on hoiakute ja suhtumistega, väärtuste ja normidega, müütide ja tabudega. Samamoodi on igas eluvaldkonnas, igal regulatsiooni tasandil. Sissejuhatuse korras ma ütleksin veel, et üksi on üsna raske lugeda seda raamatut. Lihtsam on koos lugeda ja arutada, mõelda, kuidas meil on, kuidas siin raamatus on ju üldine, aga see üldine on vaja siduda erilisega ja siis eriline omakorda veel taandada üksikuks ja konkreetseks. Tuua näiteid siit ja sealt, avastada, miks on nii. Kirjeldused ei ole midagi väärt, kui ei ole ka nad faktina fikseeritud. Aga selleks, et fakt oleks, siis peab ta olema kindlasti usaldusväärne, kindlasti ka küllalt süsteemne ja küllalt kompleksne. Mis need sõnad tähendavad, kuidas nad seonduvad, kuidas nad tekivad, kuidas nad toimivad. No seda püüame vaadata. Raamatus on nad kõik olemas, aga nagu juba alguses oli öeldud, paljud on raskustes, kui hakkavad üksipani õppima. Ja õppides seda selgeks päris ei saa ka, vaja on arutada, vaja on oma kaaslastega tuua näiteid, modelleerida. Vastasel juhul ei saa midagi käsitleda probleemina. Kui mudeleid ei ole, siis probleemi käsitlemisest kuigi palju tegelikult välja ei tule. Raadios võib kuulda, televisioonist, ajalehest lugeda kogu aeg, see sõna probleem on ju kasutusel igal pool. Aga kui vaadata, missugused probleemid on siis tõesti tegelikult avatud, olgu Toompeal või Kadriorus või kuskil mujal mõne ajalehe, raadio, televisiooni toimetuses, siis selgub, et tegelikult ollakse üsna suurtes raskustes. Ja probleemi sõnastamine on põhjuste tuvastamise eeldus.
aga kui põhjused on tuvastatud, siis juba saab luua ju meetmete süsteemi nende põhjuste vähendamiseks, mis takistavad, raskendavad ja nende tegurite tugevdamiseks, mis kahjuks on nõrgavõitu praegu. Noh, vaata siin ongi see asi nüüd, et mõne teguri avastamine võib ju olla huvitav, aga sellest pole palju kasu. Avastada on vaja tegurite süsteem ja sel juhul hoolitseda, et ükski tegur ei oleks puudu ega ka allpool nii hädapärast vajalikku taset. Nii et soovin kõigile head kuulamist, vaatamist ja järgmise kena kohtumisega.